EM Lunsing Teron aphan APHLC atum ano padingrong an lamvoi kipi. Non malom EM do-an angbong pen hur kechipachosai abang pulote EM Lunsing Teron ta kalanglo. Kedamtang apor alangli pherangke athengno nelitum ke BJP asong kepangtang, BJP Mondol Committee, BJP District Committee atum aphan ansi boreng piponchot pu kaningje ajok rat anglum pakru hak asonsi nangdolo. Inut EM pulote lason alamthe kaningje a-ot ave. Athe alangli kopine arat chari pen le hai pusita EM arpu kelong aphi ke kadokave arat aphan ta plakple si kelang pangri nangji. Lapen KAAC ahemtun along kangni atum ke Karbi Anglong arat apharman si keklem nangji bonta non ke lason kaningje plum ke aron kali pusi penang an cherok tok arat atum pen lamthe chepaklang pon rinti. Lasonsi labangso alam aputhak APHLC asong alam jai sarpo Angtong Ingti Kathar ahin pen sitame EM Lunsing Teron aphan ano padingrong an lamvoi pipon. Alangli ahin pen inut EM ke lason alamthe kaningje ke aron kali, lake angkur kave alam lapen kaningje nangji alam kali pusi EM Lunsing Teron aphan arbok pon pado. EM Lunsing Teron lason alam kaningje haidet ke lake arleng kethe ta keparlin abanglo pusi Angtong Ingti Kathar ahin pen lamvoi pipon. Athe EM MAC mandetlo te lake komatne arat chari asong a EM a MAC kalilo, lake rat a EM a MAC lo. Lason pulote Narendra Modi ta BJP a Prime Minister ma mate India a Prime Minister lo pusi EM Lunsing Teron aphan karjupon pado. Lapen EM Lunsing Teron ke adon arap aphan loksi voreng kachipi, labangso alam klangrok na pu kachidip aphansi lason alam kaningje, lasi BJP asong amen en pen amethang aphan kachidip puta Angtong Ingti Kathar ahin pen lamthe arbok pon pado. News Desk Report, Malong News. EM Lunsing Teron akehai alangli kopisi rat aphan pherangke athengno kejai pon ma? An pusita nelitum abangke Bharatiya Janata Party inut vote kejok abang lapente laso party kepangtang a committee along a member atum, mondol along keklem abang pu member atum, lason atum aphansi sakori ta nelitum kepipon. Te Karbi Anglong Autonomous Council pen voreng avarsai mate ilitum kehangkong labangso sakori pu. La voreng avarsai kipiponji ke lake BJP, Bharatiya Janata Party, BJP along keklembom abangphu bangphi atum an aphansi voreng avarsai ke piponchotji pusi alangli ahin pen ningjepon. La ke phere memelo, therak ta meme, lapen chijinso meme, lapen aron karkan pet, aron thedunglo lake karkan. Lapuson angdeng ansi leroklo. Lasi arleng kethe pu ke pubomlo, seta parlin phitlo. Konatsi kaparlin ma neli thandamlang. Inut election pen kehaitang abangphu, alangli EM le man, MAC le man, CEM le man, angdeng tin, kopi angdeng ma keman. Election kehaitang abangphulo pulo tangte alangli ke isi asong apharman le keklem choneng kali, isi a constituency apharman le keklem choneng kali, alangliphan ke jongsi election pen kepahaitanglo pulo tangte alangli ke kadokave party langlipin pensi kadokave aphan ta alangli kenangji, kelang nangji ke arpu dolo. Bisar alam Prime Minister pulo tangte halabangso Prime Minister ke lake BJP Prime Minister kali, Congress a Prime Minister kali, lake India a Prime Minister, det isi apharman. Lasi EM Lunsing Teron non lapuson kaningje BJP along klembom abangphu bangphi atum an aphansi voreng avarsai pichotji pu kaningje thu ke lake aronsi arkan pet khangjanglo. Dak ta akesung dopiklang. BJP angbong akesung dopiklang. BJP atum aphansi pichotji puta dak akesung kethe tan dolang. Konatlo kesung do ke neli thanponpo. Vote kejok arat, BJP aphan vote kejok arat atum kosonlo chepaklangpo EM Lunsing Teron aphan, nelitum ke jo BJP aphansi vote jokveklo, lasi nelitum aphan voreng avarsai mate sakori nangpi nangji pu kosonlo kehangdampo ke? Nanglitum kosonlo BJP aphansi vote kejok pu angthek konatlo chepaklangpo ke? Nanglitum thang angthek ta ave nanglitum along. Pulo pulo tangte rat det BJP along kekroi arat atum sitame voreng avarsai kelongji atovar ke thangnat ta ave. Athema hala BJP aphan vote kejokvek atum thang angthek ta chepaklang move. Lapen hala BJP along klembom abangphu bangphi atum members, angdengtin along membership ke-endun atum, amen kachethapduntang atum longdunji mene pu aning chethe tahai. Seta lapu ta kali. EM Lunsing Teron akehai ke alangli ke amethang adon arap atum an aphansi voreng avarsai ke pichotlo non ketheklong an abangke. Hala BJP along klembom atum a membership kedovek amen dolor atum ta longdunde. Lasi la non BJP along klembom abangphu bangphi atum aphansi voreng avarsai pichotji pu abangke lake alangli ke kachidip. Abinong et ke alangli hala amethang adon arap atum aphansi pichot apotsi labangso kechokche alam abang kachidipji aphansi laso alam ke kejai chot. Lasi BJP along keklem abangphu abangphi atum aphansi voreng avarsai pichotji pu ke lake kachidip alam chotlo. Neli itum charju nang. BJP henlo non pirthe along kethenei aparty pusi alanglitum methang chipulo. Lason athaksi Karbi Anglong along ta vote kejok atum dopiklo, lapen keklemdun abangphu bangphi ta dopiklo pusi chipulo. Tangte election chepahaidet alanglitum BJP atum pulo pulo tangte dak ke lakh 4 a-Karbi arat doji, Inglong arat atum doji. Ante lakh 4 a-Karbi Inglong arat atum voreng avarsai long-un thailo ma? Sakori long-un thailo ma? Longle ke mati. Dak department do-an along pen lakh 3 lakh 4 non la BJP kachari tik ahut longlo ma? Hala BJP along klembom abangphu bangphi atumsi chichini pu labangke. Longle ke mati. Abinong et ke alanglitum adon arap aphan ansi chipi unchotlo, pachipi chotlo. BJP amen ke-enpon ke lake rat athengno kachidipji aphan jo, amethang ke-un-e. Halabangso alam kachidipji aphansi party amen ke kacharcha kachidipji aphansi enpon chotlo. Lahelo ahokpet alam abangke. To, voreng avarsai mate council along asakori ke pachetang et un-elo pu labangke kroilo nelitum ta. Seta kereng avarsai abangke lakh 3 lakh 4 atum aphan pachetang et unlo ma ante? Kaprek kaprek avarsai dopik lang dak. Seta lata un-e. Pini arni ke BJP along kedo phrong atum ta kesung keboi kekai ateng pulo pulo tangte alanglitum keklem kedam ke ke-un-e. Angthek abangke lake thekdaklo. Neli pen kethan ponnangji akenang masi ave. Lahelo.